Guys, ini aku baru tahu nih kalau Brookhaven itu apa itu update. Lihat tuh aja gambarnya. Ini rumah terbengkalai ya. Kira-kira tempatnya di mana ya? Mari kita masuk. Biar kalian gak nunggu, aku skip dulu. Nggak usah di skip ternyata. Aku sakit. Kira-kira di tempatnya di mana ya? Apa di samping-samping sini ya? Aku naik mobil aja. Naik mobil ini, guys. Biasa berpetualang. Lewat di sana aja, guys. Mana ya? Di sini aku lihatnya cuman pesawat doang sama jalan. Coba lewat sana. Yosi. Mana ya? Aku skip ya soalnya ini lama. Agak ada, guys. Coba aku lihat props. Wow, ada item baru. Ini, guys, yang ada tanda checklist. Bentar ya. Ini apa ya kira-kira? Oh, ini tempat teleponan. Halo. Mari kita lihat. Kira-kira ada item baru apa lagi ya di sini? Enggak ada, guys, tetap. Aku percepat laju ini biar kalian nggak nungguin. Deh rame banget, bosku. Di mana ya tempatnya ya? Temuin. Apa di sini ada tempat baru? Problem enter problem. Kok ini Brookhaven terbaik? Gitu aja nggak bisa. Ini loh. Brookhaven terbaik. Lagi ini baru. Ini ngapain ya, ada seru-seru segala. Ini kayak mobil ya, guys ya. Gak tahu. Ada orang. Waduh, mau di ban nih.
apa-apa kok, cuman gabut guys. Kita nggak jadi nyari tempat baru. Gimana sih tempatnya? Tahu aku. Guys, nanti cariin ya. Di mana tempatnya? Gimana ya guys? Ini sama semua perasaanku. Gak ada yang beda gitu loh. Apa ini ya? Bukan, ini dulunya memang ada. Ya guys ya. Berarti bukan tempatnya, bukan di sini. Kita cari dulu. Ya, udahlah. Aku nyerah nyadinya. Cariin ya nanti di komentar. Bilang tempatnya di mana. Bye bye.